E ta un lei ku ta realmente den benefisio di e hòmber chikitu, di e persona ku ta ku tin rekurso ku tin ménos rekurso, ku hopi biaha tin molèster di overkreditering, ku ta fia aki fia aya, ku ta kumpra un produkto tin ku pag'é bèk na interesnan hopi haltu. Anto e lei aki ta ta trese un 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 máksimo den e porsentahe ku por wòrdu kobrá na e konsumidor. Esaki ta por di kumpra algu for di fia sèn Esaki ta ora di fia plaka, geldkrediet. Ora bo kumpra un ora bo kumpra por ehèmpel un wasmashin i bo ta pag'é pa afbetaal esei ta goederenkrediet i pandbelening ku ta ora bo ta hiba un di bo produkto na un pawnshop i bo ta haya plaka. Dus tur esakinan ta maksimalisá awor bo pone minister di ekonomia por determiná e porsentahe máksimo ku interes ku por wòrdu kobrá, e late late fee penaltiesnan, e e e prepayment penaltiesnan, dus tur e penalidatnan ku tin normal den e kontraktonan ku ta afektá e konsumidor. Awor aki nos ta bai tin e mekanismo pa maksimalis'é. Esaki ta un protekshon real pa e konsumidor, pa e hòmber chikitu. Anto esei ta un kual ku mi ke trese den konteksto ku unda ku nos por trese kambio, nos ta trese kambio. Esaki ta ta algu ku ta den nos kontrol. Nos a zòrg pa e lei bin parlamento i e lei a wòrdu aprobá. Diesinku voto na fabor, frakshon di avp, frakshon di mas, frakshon di rais i frakshon di mep a vota na fabor. Ta frakshon di Akshon 21 so a vota kontra. Anto mi ta contento pa e resultado. E combinacion e ley aki ta bay tin un kredietregistratiestelsel cu ta implica cu tur hende cu ta duna credito mester registra nan mes den e sistema aki. Anto ora un hende bay pidi un credito bo tin cu bay toets, evalua si e persona por paga e debe bek. Si e persona no por paga e debe bek e no ta haya un prestamo. Pero unda Entonces e. esey ta, esey ta den interes di e homber chikito pasobra e locual bo ta wak ta cu hendenan ta bay diferente caminda. Fia diferente kaminda, mil, 2000, un wasmachine, un frishider, anto na final di dia nan no por paga bek. Anto esei ta trese problemanan sosial, problemanan problema den relashon, problemanan asta di mental health. Dus e e tipo di di leinan aki ta protehá, ban pone, e e konsumidor kontra, ya, den e kaso kontra su mes i kontra sierto sierto, ban pone, kompanianan. I e momento ku nan wòrdu gecharge un interes mas haltu ku e porsentahe máksimo, nan no mester pag'é bèk. Dus nos a regla di tal forma ku nan no mester bai hues, ku nan por gewoon manda un karta pa e instituto finansiero bisa tende, bo a kobra mi, bo pone 27%, e máksimo ta 18%, mi ta paga bo 18% i tur lokual bo a paga mas ku 18% e instituto tin ku duna bo bèk, sin ku bo tin ku bai hues. Ya. Awor, ken ta bai administrá e e e e e informashon aki? Pasobra ta fastioso si Den laatste un negoshi ku ta bende elektronika sa unda mi tin debe of unda no. No, e ta esei e idea ta ku e e kredietregistratiestelsel ta esun ku ta bai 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 chèk e tin kaminda tur hende ta registrá. Dus gobièrnu no ta bai ta den dje. No. Pasobra esei no ta tarea di gobièrnu pa sa unda tur hende tin debe i ken kon esei ta pero nos sòrg si pa e stelsel ta in place pa e ora ora ku un hende bai pidi un préstamo E instituto ku ta dun'é e préstamo mester akudí na e stèlsel aki na e organisashon pa wak si meneer X kuantu debe meneer X tin. Anto si e e wak ku meneer X tin tantu na debe anto su salario ta asina aki, e ta bisa meneer X no por paga bèk. Sòri meneer X bo no por haya e préstamo. Anto esei ta esei mi ta kere ta un un adelanto pa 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 e konsumidor. Di un banda pasobra bo ta protegé kontra su mes pa e e e e e riesgo di overkreditering, dus di mas kredito, di mas debe, i e otro banda di medaya ta ku ora nan ta kome na AMR, dus ora nan tin derecho pa haya un préstamo, nan no por wòrdu exploited. Ta te un máksimo di interes por wòrdu kobrá. Anto mi ta kere esei ta un hopi bon lei, e ta un mehorashon di e posishon di e hòmber chikitu i p'esei personalmente mi ta hopi kontentu kuné. Awor aki tin algun investigashonnan ku ta bai tuma lugá pa nos determiná kiko e porsentahe ta. So tabatin kompanianan i miembronan di parlamento ku korektamente a a tabatin preokupashon over di e porsentahe. Awor aki a sugerí, Banko Sentral a sugerí nos 18%. Tin tin institutonan finansiero ku a a manifestá nan nan preokupashon ku esei i p'esei nos a disidí di hasi algun estudio pa ora nos determiná e porsentahe e ta un porsentahe ku ta ku ta hustu pa esun ku ta ofresé e krédito pero tambe pa protehá e e konsumidor. Kuantu e ta awor minister di bo eksperiencia di loke bo ta skucha Tin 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 un veredikto di di Korte di Apelashon di Hof. Ku ta establesé porsentahe máksimo di 27,25%. Hopi di kompanianan ta kumpli ku esaki, pero tin kompanianan ku ta kobra entre 150 pa 200% di ganashi, di return. Anto, esakinan ta ya, di research nan ku nos a laga hasi. Anto, eseinan ta bai ta kos di pasado, thank God.